Bu, ta' bisa, Jo. Ta' kellar, ngo. Ayo, celul. Halo, guys. Hari ini saya, anu, guys, apa, ngevlog maturun Dugan. Itu sudah naik Badrut Tamam Kai dari Ponpes Alus Muni. Donaan kok. Buru la para' ona. Bu, ta' bisa, Jo, ta' kellar, ngo. Tong akan, ya. Yo. Yo. Jârèya bânnè foto, Kak. Jârèya bânnè foto, Kak. Ma' foto, foto kok. Ini video. Iyâ, mulai masuk YouTube, bro. Ayo. Wah.